Социальнай гаастааһыҥҥа өйөбүл саҥа көрүҥэ баар буолла. Өктөмҥө алтыс норуоттар ыккардаларынааҕы оскуолатааҕы конференция конкурс ыытылынна. Улууска оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын бастакы смената түмүктэннэ. Бастакы дьөппөҥҥө Саарынна суолларынан айар лаборатория үлэлээтэ. Покровскайга балыксыт күнэ, иккис Дьөппөн нэһилиэгин Өктөөп үөн сылы сопхуос тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативэ оттооһун үлэтигэр репортажка Хаҥалас улууһун сүрүн сонуннарын көрүҥ. От ыйыттан олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар бүтүн дойду үрдүнэн өҥөнү оҥорууга тарыы үрдээтэ. Ону сэргэ социальнай өйөбүл саҥа көрүҥэ баар буолла. Хаҥалас улууһугар чэпчэтиилээх категорияҕа киирсэр дьоҥҥо гааһы туһанар тэриллэри атыылаһарга уонна туруортарарга федеральнай субсидияны ылыыга сайабылыанньаны хомуйуу саҕаламмыта. Сахабыт сиригэр энергетика сайдыыта судаарыстыбаннай программа чэрчитинэн социальнай гаастааһын уонна ситэри күөх төлөнү киллэриигэ анаан кэтэх дьиэлээх чэпчэтиилээх категорияҕа киирсэр дьоҥҥо гааһы туһанар тэриллэри атыылаһарга уонна туруортарарга 202 тыһыынча суумалаах субсидия бэриллэр. Быйыл кулун тутар үбүбүөс күнүгэр туох российское постановление таҕыста социальнай биир кэлим газификация киэнэ. Онно газ турбатыттан дьиэҕэ киирээһинигэр уонна иһинээҥҥи котелларын, туохтарын барытын туруораллар. Кэлэр сылга туохпут барытын туһаннахпытына, квотаны барытын туһаннахпытына өссө элбиэҕэ квота. Туохха обращайсыналлар. Баҕалаах дьоннор АО «Сахатранснефтегаз» УГРС-ка обращайсыналлар. Покровскай куоракка селекционнай микрорайоҥҥа олорор элбэх оҕолоох ыаллар Дмитриевтар кыра бырыһыаннаах чэпчэтиилээх дьиэ кэргэн кредитин ыланнар дьиэлэрин тутуута түмүктэнэн ититэр ситими тардыахтара, өҥөнү туһанан күөх төлөнү холботуохтара. Социальнай гаастааҥҥа киирсэннэр үөрүүлэр улахан. Былырыын былаан бу семейный ипотека хапсаммыт дьиэбитин туттубуппут быйыл кыстаата. Онно былаана быйыл социальный газификацияҕа хапсаммыт многодетнайбытынан бу гааспытын киллэтэрээри сылдьабыт. Наһаа үөрэн сылдьабыт олох. Надеюсь, быйыл кыһын уже киириэхтээхпит. Стоякпытыттан былаанна газопроводы котельнабыты дьэр басхатардан береллер. Онно российскай котел туруору тиэбиттэрэ. Оттон бартын холбоон хайаан береллер, туруоран береллер. Федеральнай субсидиянан билигин олус улахан хабааннаах үлэ торумнанан барар. Болдьоҕу суох ыытылла турар социальнай гаастаах программатынан күөх төлөн чэпчэтиилээх категория киирсэр дьоҥҥо сүҥкэннээххэй көмөннөн буолар. Эдэр ыаллар ыра баҕа санаалара туолан эрэриттэн ис-истэттэн үөрэллэр. Өктөмҥө билим дьоҕус академиятын сүдү уораҕайыгар алтыс норуоттар ыккардаларынааҕы оскуолатааҕы конференция конкурс от ыйын 6-9 күннэригэр ыытылынна. Быйылгы сылга конференцияҕа 11 тас дойдуттан, Индонезияттан, Ирантан, Холбоһуктаах Арабскай Эмираттан, Сальвадортан, Турцияттан, Румынияттан, Индияттан, Палестинаттан, Пуэрто-Рикоттан, Таджикистантан уонна Арсыйаттан барыта 284 үөрэнээччи 260 бырайыактаах кыттыыны ыла сылдьаллар. Норуоттар ыккардыларына конференция үөрүүлээх алытар, кыттааччылар быһа холбонуунан сибээстэстилэр, истиҥник эҕэрдэлэстилэр. Бу конференция элбэх омук сириттэн оҕолор бэйэлэрин научнай проекттарын биһиэхэ көрдөрөллөр, кэпсииллэр, барыта английскай тылынан. Биһиги оҕолорбут улахан туһалаах, тоҕо диэтэххинэ, атын оҕолор хайдах хайдах дьылларын кинилэр хайдах науканнан дьарыгыралларын көстөр, онон бииргэ үөрэнэн үлэлээннэр хайдаллар. Онон биһиги улаханнык махтанабыт элбэх манна кыттар оҕолору, бары саха оҕолоро бэйэлэрин талааннарын көрдөрөллөр уонна хайдах омуктуу билэллэрин уонна научнай үлэлэрин үчүгэйдик оҥороллорун көрдөрөннөр биһини улаханнык үөрдэллэр. 2016 сыллаахтан буолар тэрээһин Сахабыт сиригэр аан дойду араас дойдулартан эдэр чинчийээччилэри түмтэ. Конференция киэһэҥҥи өттүгэр тас дойдулар үөрэнээччилэрэ кыттыылаах космическай технологиялар, үөрэнээччилэргэ аналлаах үөрэтэ бырайыактарынан дакылааттары ааҕыы буолла. Модераторынан Саха Республикатын Билим дьоҕус академиятын ректора Василий Павлов үлэлээтэ. А мин буоллаҕына социальные науки диэн өттүнэн кыттабын. Мин бэйэбэр буоллаҕына проектаахпын. Время героев диэн бу проегынан буоллаҕына мин элбэх всероссийскай таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, онтон республикаҕа бу «Шаг будущее» диэн эмиэ Малая академия наук ыытар конференциятар эмиэ бастаан лауреаттаан сылдьабын. Онуттан бу проекка буолан мин специальный анал байыаннай дьайыы геройдарын тустарынан классный час оҥороммун, оттон үлэ оҥороммун бу кэлэн кыттаары турабын. Түөрт хайысханан бырайыактары ырытыы, научнай чинчийиилэри ыытар оҕолор улахан түмсүүлэри була турар. Сүрүн боппуруос космос эйгэтин билиминэн дьарыктаныыны үөрэнээччилэргэ ыҥырыы. Бу үлэ киэҥ хабааннаахтык барарын ситиһит. Билим бырааһынньыгын үөрүүлээх тэрээһинин үөрүү автобуһа оҕо ыччат киинин үҥкүү ансаамбылын кыттыыта киэргэттэ. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийии кэрэхсэбиллээх, умсугутуулаах уонна ураты иитэр суолталаах үлэннэн буолар. Хаҥалас улууһунааҕы үөрэх салаата былааннаах үлэни сыллата ыытар, саҥа сүүрээннэри киллэрэр. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ болҕомто күүһүрэр. Уопсайынан барыта 19 оҕо сайыҥҥы лааҕырдара бааллар. Быйыл бу үлэҕэ өрөспүүбүлүкэ уонна улуус өттүттэн үбүлээһин эбиллэн, оҕолор лааҕырдарга сылдьыылара элбээбит. Маны таһынан Хаҥалас улууһун оҕону эбии үөрэхтиир киин, музыкальнай, ойуулуур-дьүһүннүүр оскуола, спортивнай оскуолалар бэйэлэрин хайысхаларынан эмиэ элбэх оҕону хабан сырытыннараллар. Лааҕырга сылдьар оҕолор хас биирдии күнү сонуннук, сэргэхтик атаараллар. Саҥаттан саҥа үөрүйэхтэри, билиини ылаллар. Уопсай 19 лааҕыр үлэлиир. Онтон 16-та оскуола күннээҕи лааҕырдара диэн аатыраллар. Онтон 15-э бастакы сезоҥҥа үлэлээн бүттүлэр, бэс ыйыгар. Онно барыта хабылынна 2 тыһыынча оҕо, уопсайа 5 тыһыынча үөрэнээччилээхпит. Үс лааҕыр круглосуточный диэн буолар. Ол биирдэстэрэ Булуус 3 ый үс сезон үлэлиир. Онтон иккитэ була билигин үлэлээн бүтэн эрэллэр. Первая школа физмат лааҕыр, онтон Артемский научно-образовательный центр имени Михаила Ефимовича Николаева по беспилотным летательным аппаратам эмиэ круглосуточный лааҕыр үлэтин бу субуота түмүктүүр. Бастакы Дьөппөн санаторнай оскуола интернат дьиэтигэр үс күннээх саарыннар суолларынан айар лаборатория үлэлээтэ. Эрэгийиэннээҕи оҕо саас навигатордара тирэх киин көҕүлээн тэрийиитинэн Сахабыт сирин араас улуустарыттан оҕо хамсааһынын туһугар ис сүрэхтэртэн ыалдьар энтузиаст дьон, 26 педагог, бэһис, 11 кылаас үөрэнээччилэригэр анаан дойдубутун туругурдубут, аатырдыбыт, уһулуччулаах дьоммут олохторун, үлэлэрин игэр сулус оҥостон оҕо хамсааһынын сайыннарыыга саарыннар суолларынан программа тускулун түстүү муһуннулар. Биэс кулабыт отучча сыл үлэлээбит опытыттан бу улахан үлэҕэ эмиэ опыппытыттан кыттыһаарыбыт кэлэн кытта сылдьабыт. Улаатан эрэр ыччат бэйэтин дойдутун историятын билиэхтээх. Аныгы оҕо аан дойду историятын барытын билэн олорор, онтон бэйэтин тулалыыр дьонун, дойдутун историятын билэрэ наада диэн. Онон бу проект суолтата онно сытар. Оҕо уратытык сайдар кэмигэр оҕону иитии-үөрэтии ирдэбиллэрэ учууталтан саҥа билиини-көрүүнү, үөрэтии ньымаларыгар эмиэ ураты суолу көрдүүллэр. Антонина уонна Николай Чиряевтар ааттарынан Дьокуускай куорат национальнай гимназиятын учууталлара тэтимнээхтик ылсан, Өксөкү сиэннэрэ программа чэрчитинэн ыытыллар дьарыктар хомуруйуктарын таһаарбыттар. Оттон Кэскил оҕо бэчээтин кыһата оҕо саас навигатордара тирэх киини кытта ыкса үлэлэһэр. Биһиги ааспыт сылтан аҕалаан Өксөкү сиэннэрэ диэн Арассыытааҕы били программа Россия региональнай компанияныгар үлэлэспиппит, навигатор детстволары кытта. Онно биһиэхэ ЕГНГ алын учууталлар эмиэ улахан көмөнү оҥорбуттара. Тугун бырайыагын, сценарийын, игин оҥороллор, методикатын оҥороллоругар биһиги онно аналлаах материаллары таһаарар этибит. Ити материаллар бу Чуораанчык журналга таххар этилэр. Оттон билигин Өксөкү сиэннэрин бүтэн баран холобур вопрос турбута. Холобур оҕолор Өксөкү сиэннэр программаны ааһан бараннар ол кэннэ тугу гыналларый диэн ол вопрос элбэхтик тахыбытын билигин бу саарыннар суолларынан диэн программаны үлэни хаҕалаатыбыт. Алын сүһүөх кылаастар оҕолоругар хамсааһын күүскэ тэнийбит буоллаҕына, билигин айар лаборатория кыттыылаахтара бэһис, 11 кылаас үөрэнээччилэрин иитиигэ-үөрэтиигэ киһи киһитэ буолан тахсалларыгар утумнаах олук ууран, түмсүүлээх, сомоҕолоһуулаах, олоххо көхтөөх, бэлэмнээх, бэйэтэ тус көрүүлээх, төрөппүттэригэр истиҥ сыһыаннаах, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх, дойдуга дьон тахсалларыгар кыһамньыларын уураллар, сөптөөх суолу көрдүүллэр. Покровскайга балыксыт күнэ Өлүөнэ эбэ кэрэ кытылыгар нефтебаза аннынан испиининэн балыктааһын уонна көхтөөх сынньалаҥ тэрээһинэ ыытылынна. Этэргэ дылы балык сырыытын билбэт балыксыт балыксыт буолбатах. От ыйын 12 күнүгэр балыксыт күнүн айылҕа харыстабылын инспекциятын үлэһиттэрэ уонна Хаҥалас балыксыттара түмсүү көҕүлээн үһүс төгүлүн тэрийдилэр. Сайын баччаҕа балык ыама бүтэн балыктааһын кэмэ саҕаланар. Тэрээһиҥҥэ сыллата кыттааччы дьон ахсаана элбээн иһэр. Балыксыттар кытылга туран, болдьоммут кэмгэ тута испиининнэрин кыырта быраҕан, Өлүөнэ эбэ эрэһэ долгунун аахсыбакка балыктаан бардылар. Быйыл дьоммут элбээбиттэр, бэтэрээ биэрик буолан, урут арыгы оҥорор этибит. Онно бу күммүт даҕаны үчүгэй баа буолла. Онно сыала хоруга диэн бу Өлүөнэ эбэбитин маннык ыраастык көрөн-истэн, харыстаан. Сылдьар бытыгар бу маннык оҕолоро игин дьонноро аҕаланнар көрдөрөн айылҕаны кытта алтыһалларыгар үөрэтэн. Бириэмэ бүтэн ким төһөнү хаптарбытынан тэрийээччилэргэ кэлэн балыктарын ыйааһыҥҥа уурдулар, сотору кэминэн кыайыылаахтар ааттар билиннэ. Уонна бастакы миэстэни Алим Харитонов, иккис миэстэни Денис Мигалкин уонна үһүс бочуоттаах балыксыт аатын Илья Федоров ыллылар. Кыайыылаахтары таһынан киһини умсугутар анал ааттары бириистэрин балыксыттарга туттардылар. Оттон үһүс сылым, быһылга үһүс сылым Хүрбэкки сылтан балыктаан хаалаабытым. Онно спинин ордоробун. Кэргэмин кытта балыктааччым наар уҥуор баран арыыга игин. Хаама улахан балык хордон тупуп почти 10 килолаах буолуо. Самое главное тон балыктыыр процеһа буолла бээтинэн. Уонна А то хаптаххына өссө үчүгэй буолар. Айылҕа харыстабылын улуустааҕын инспекциятын үлэһиттэрэ мааны айылҕабытын харыстыырга, таптыырга киэҥ өрүттээх үлэни ситимин быспакка ыыталлар. Сылын аайы Покровскай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара Өлүөнэ эбэлэрин харыстыылларын туһугар ити курдук балыксыт күнүн тэрийэллэр. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһиҥҥэ күөх быйаҥы сомсууга быйыл улуус үрдүнэн 31 тыһыынча тонна от, 3 тыһыынча тонна сиилэс уонна 2752 тонна сенаж бэлэмнэниэхтээх. Сотору-сотору кэлэн түһэр ардахтара аахсыбакка, иккис Дьөппөн нэһилиэгин сүөһү иитиитинэн дьарыктанар биир тутаах хаһаайыстыбата Өктөөп үһүн сыла сопхуос отчуттара өрүс арытыгар көһөн киирэллэригэр бастакы Дьөппөннө паромунан трактордарын, оттуур тэриллэрин туоратын биэрэн улаханнык абыраабыттар. Улахан ыалбыт оту бэлэмнэнии буола. Кыһыҥҥы бэлэмнэнии. Уонна бу тракторбыт үс тракторынан биригээдэбит киирэн оттуу сылдьар. Совхоз 50 лет октября диэн тэрилтэбитигэр 120 гынар ынах турар. Онто онно биир ынахха иккилии тоннанан, икки аҥардыы тоннанан аахтаххына тахан кэлэр. Аны былаамытын ылыахпыт диэн ото эрэнэбит, тыаҕа сирдээхпит, онно бу манна. Онно иһин биир атлаһабыт, ото атлаһабыт, онно биригээдэлэри кытта эмиэ кэпсэппиппит. Сүүсчэ га иэннээх ходуһалаах түөтэ арытыгар отчуттар үрдүттэн олорон иккис күннэрин отторун оҕустара сылдьаллар. Сайыҥҥы күннэри мүччү туппакка, үчүгэй хаачыстыбалаах от оттооһун бу звено дьонун сүрүн соруга. Тус салалталара кыһаллар, көмөлөһөр буолан, үлэлэрэ таһаарыылаахтык саҕаламмыт. Отчуттар тутаах киһилэрэ Кузьма Ефремов тыраахтарынан от оҕустарар. Техника үчүгэй да хаҥатыктар, хаҥатыктар буолла техникалар. Быйыл ити рулоннай ылла Тихон Николаевич хаҥа. Бу охсорбут трактордарбыттан хаҥалар. Уоннаттан ГСМ-ттан ыарахан бөҕө булла сыаната. Онон олох көмүс курдук көрөммүт оттон ордук хас үлэлэппэт курдук гынаттан тиийэр гына хайыы туһанаан дьабыт. От үүнүүтүттэн кырда сирдэр мөлтөхтөр. Туох баарынан оттуубут буоллаттан. Былааммыт оттон ол 200 тоннаны оттуохтаах тубаарыы түөтэй арыыттан ылыахтаахпыт диэн былааннанабыт. Кооператив салайааччыта Ил Түмэн дьокутаата Тихон Скрябин саҥалыы көрүүлээх салайааччы. Билигин күн-дьыл туран биэрдэҕинэ кыстыыр оту тыраахтарынан кыайа тутуохтара. Кини күүстээх от үлэтин сыһыран, саха төрүт үгэһин чуолаан илии хотурунан от охсууга күүлэйи эмиэ өрө тутар. Элбэх сүөһүнү кыстатар туһугар күүстээхтик үлэлиэххэ, хамсыахха диир.